A ni khatte, a ni hoihsate ang gen gen siang kei ka tha nuam. A pate unau la kei a ta pen hi nga maw. Ken thei in ka nauten cu thei lo ve hi manin. Ko zong ka pi hoihna teng khat ve ka pulak nuam uh. A zia ka pi hi khanggui mi fel hi ci thei uh a tua banah. Ka pate, ka pa Thawng, a min sia lo tak le. Ka pu, ka pa Thawng pa le kei pu pen unau hi a, kei pu ta zaw in. Ka pi in vainim duai a su in a sapi pen in a innpipa suahta maw. Ka pa Thawng pa tungah a u pen a innpipa suah in le zong a pasal pa hi a, tua mi pen ka pate kiho lim un. Hih Pau Za Cin Fel dan ka zen nuam lo. Khanglui khangthah i bang mi om kei te maw, zan a kiholim dan maw khu. Vaimin duai a bawl in sapil pial a, ka pu na ne pen ka pu lungdam lua in ka pa ten zong gen un, ken tua pen na thei kha maw. Tua banah kote khangah ka neu lai in ka pi meh kholh ding ka kitu. Ka naute tawh. Kei a win tuh zo gige, ka naute in tuh zo lo. Bangzia in kamsiam lua, thupha ang piang zunzun mai in. Tua mi pen meh kholh ding ka pate in sa mat leh meh kholh ding kigen nai lo, kei pite kholh ding ken ka khak masa. Ka ta in ka pi ka kholh sak zunzun mai in tua teng kithanuam dan in. Ka pi uh hi, hih ci tan a hoih le cingkam, mipil le damsawt pen a ka ning om ka pi uh hi a, tuni a ka pite zosia in ka pi zal zo a, ka pate ngaihsutna le deihsakna i ci hiam ah, ei na suhlatna uh tuni a zal zo thei a mipi hi zah i pai zo ka lung a dam sawnsawn a, tua le pute in ang it dan a gen a, ahi mah ahi a, ken zong ka thei pha a, ka pite uh ko khang hi, Langsun Mate, Khaukualte hi a tangpi a, ka pute uh Manlun a na hi a, Mangsan Manlun cihte na hi a, tuni ka ni, ka pa Thawngte uh hi lo, kei pate mahmah in zong Mangsan Manlun kicite pen tuni tan a ka pu uh i den hi cih ka puang a, mawh gen den va lei, mi sat tawh hun sah ni. Sat le zong hun zing ciang zan kit ni ci thei mawh lo hi ciah, poimaw banga i phuah ciat ding uh, i gen ciat ding uh, i ngaih ciat ding uh in i kinget sawnsawn hi hen lan. A dang om nawn kei le kipahhuai. Cibai in tun tawpna lam nai ut cimit a kipa thugenna Pa Kham Suan Mang amah nang zatsak ding a, tua mi zozo ciang hun khahna le singpi latna Upa Mang Cin Kap. Tun Pa Mang hi hun zang dingin kipa thugenna hun zang diam a han hi. Siam lo e bang e. Ai le, a masa penin bangkim bawl thei Mangpa thupina le pahtawina zosia tang ta hen. A le, gen siam kei le zong tuni kipahthu gen ding ka hi a. Pasian in a hing siat a, hun buaina, le sa kawm a. Pasian tungah lawmthu ka thuk sawnsawn hi. Tua le tuni a thuang hun sak le thupha hong piaksak Pastor Thang Bawi tungah zong a mite kipahthu ka puang uh hi. Tua le pastorte le upate, tua le conductor tungah zong tua le tua a hun neih sun mi sunga sa le khanga ei hoi a hong kalsuanna hi sunga hong oppih ka nu Muanko hun a hong sum hong singsak lo teng tungah zong a velin ka thu ka hong piang hi. Tua le lianpi Mangpan no ang kalsuan teng tungah thupha le gualzawhna pia ta hen. Hi a ning a ning e. Tek pa ka lak kik. I neite pen a hun tawh a mun zila thugen zo siam uh hi a, a tungah kipahthu i gen nan. Tun mipi ding ciatin Upa Mang Cin Kap in singpite latna le tawpna hun zang dingin amah han vai. Tawpna pat ding ciat vai. Pasian zahna i pia ta uh le. Halleluiah. Mangpa na hoih na cit na phat na zal ding zo sa a. Pa Thawng Khaw Lian le a sanggam a suapi a tuata tu in a nu i ta uh Pi Pau Za Cing thei gige na hansuang a bawl uh. Hong dinga a program bawlte zosia uh a bula heng patpi a zawhna nang lahpi ta zia in na min thupi phatna kung kipahthu kang tung hi. Amen. Ka mi program ka zat sungun nangma deih lo lam ka gen ka sah kha uh a up le na ngaidamna ka ngen uh hi. Amen. Innteekte, tute, tate, pi le pute kala zong gen ding lawm gen khah lo, sah ding lawm sah khah lo, a val a tuan a up khah le ngaidam kipia thei ciat dingin tu le ta, pi le pute lungsim ngaihsiamna, gelsiamna hing guan in cin na panpihna ka ngen hi. Ka program uh na lungsiatna zala nang zawsak dia kipahthu gen kawmin innteekte in a peikhawmte, ne le dawn dinga singpi tuilum a siamte uh ne dinga ka kisah laitak un na min ka lo vua na kungah kipahthu ka gen hi. Ka ne vua ka dawn vua tahsa hagau a damthei hiselna ahi theihna ding le ka pi uh min manmawhna ka ne uh ka dawn uh hing suahsak in cin. Satan ciang nang puina zia kipahthu genin Mangpa Jesu min kan thum hi. Amen. Oye. Oye, sing limlim lam bel bel uh, ka kibel un lan, inn neite lim la ut bangmah le inn neite hun pe masa vau in, lim kilahpih ut uh vai le, tua mi hi, deih dandan a hun zat teite. Kipahhuai e. Tua, a tungah pahvui pen koih si lai ting. Na thugen uh kim. Cang mahmah e. Ngano. Ngano. Ngano, ngano, ngano. Ngano, ngano, ngano. Amau in. Kina zuang. Oi, oi, unau teng kila keu keu. Oi, oi, unau teng kila keu keu. Hola, sing pidon. Hei! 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 Hiang la tang. Hiang la tang sen. Kei zo lo. Chiang. Kei lo, ya. Mi om masa. Ka lo lam lo ding ka dang lo kei video lai. Nang lo. Ani lo ke ken.